We want justice, no rest po hang taram si keroni 0 point along. APSLC Rataria song atum chepaterpi ponsi Karlitang Rosmita Hojai lepen Deboram Rong hang apan kachkimu asai kedeng po. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No. Nijangkar Benglong Kopili constituency ke parlo Kheroni 0 point along. APSLC Rataria song atum chepaterpi ponsi Karlitang Rosmita Hojai lepen Karlitang Deboram Rong hang apan kachkimu asai deng ponlo. Labangso kachkimu asai along APSLC klembang khwa tom ki pupon lake. Non labangso Karlitang Rosmita Hojai lepen Karlitang Deboram Rong hang apan justice longvek nangji. Lapen latum apan justice long le tikke all party hills leaders conference mate thek pen APSLC pen ke kache song padopon bomji pusi nang pachinitun lapen non kachari bom asarkar Bharatiya Janata Party mate thek pen BJP sarkar atum sita me justice palong pivek nangji pura. We want justice, no rest po hangtaram si Kheroni 0 point along. APSLC atum Karlitang Rosmita Hojai lapen Karlitang Deboram Rong hangapan kachikimu asai kedeng po. Helangpi Samni Kok Thomolong Iltumla APSLC Kopli constituency tumpen Patirpi Ponsi Karlitang Iltuma Korte Deboram Ronghang lapen Injir ason si cekam nang po alangli Rosmita Hojai lapen Krisno B alangli tumophan bang thek ek tum ate ketche ke biatum Iltuma khay phan inglong arat phan inglong asophan nakilang rem nakilang plot lason nangka cinek nangka holo pen loksi kedam tang pui same penang abang pu abang pitum cebu tinang lo lapen non het jong pui same kedam tang wosik nipai troksi aningwi iltuma korte Deboram Rong hang phan pui same barnihat along katong data molong amasi alang liphan apranar mudet halaso akece ke biatum bihari lapen bangaliatum ajahak kahainudak hi ang aning gamat hatum soitan aning gamat hatum alang itu aning kahinu dakpen ajok iltuma korte Deboram Rong hang aphan apran armudel lo lasi Deboram Rong hang aphan apran karmudel aput hangapot iltum karbi hamphang along apen karbi arat keduan puisame alang liphan justice kapolong ye phan alang ituma korte muti api apotum aning ang thin ka kereng misen nangji alang ni ki thilot puisame aning thin reng misen nangji halaka pat thietum phan aduk alak pen oinai pen alang tumhan puisame la Deboram Rong hang aphan ka pathia sonthos se hala tumhan puisame hasti pini pusi niltum la APSLC song pen bangke demand dun mate hang dun lo lasi prabjen pen hala ka Deboram Rong hang aphan ka pathi abang phu atum aphan puisame ke inut bhai ne phan long lo pulis long thapon lo jail beng lo puisame hala ke long le tum aphan dulang hala ke long le tum phan puisame prabjen pen Assam Police lapen Karbi Anglong government tum puisame Assam government tum puisame Karbi Anglong autonomous council tum pen puisame kachirap cetudun pen hala kapat hiwek abang phu abang pitong phan ke puthot net ingnang pensi hem kang sam tha pensi aduk alak bangke inghoi ponai pusi nili niltum ladak APSLC Kopli constituency atum pen bangke jasmet ke hang padupon nangkok lo lasi lasonak taksi penang abang phu abang pitong phan iltum akorti tum phan iltum angirong phan ang oinai bom lo iltum dudun clip iltum cecagon prong aposi iltum phan nang oinai bom nang pat thilot komane han pat thilot ta ingsamnri komane phan apran armude ta ingsamnri komane phan ke theng ke chok puisa mil king samnri iltum arono teng pen kate song abang putina akarbi tum puisa mi ongdong akarbi pen ke chenglok inglong asu tambang aning hangong wedet lasi iltum akhay phan kaching honai bang iltum kenang sot iltum akhay si iltuma akhay phan abang phu iltuma korte iltuma phansi iltuma angir iltuma phansi pinyar ni bangke apran armut na armut pi bom lo lasi halas apran armut pijet ahi to phan bangke prabjen pen net nang bek ni pusi da puthot tuning dun le tholo lapen isi kamang hume me bangke kopia polo Karbi Anglong autonomous council kachari pon tim Karbi Anglong pu kachik krong atum de la Deboram Rong hang sinang lot aputha pusa apot pusame tim Karbi Anglong tum piniar ni pusame lam the ning ya he komone thilot lo pulang te kithi ke bana phan tangka kopine suri sihini erabun pola pensi kacepat he kacepare la pensi kacipindak ye sonsi tim Karbi Anglong tum bangke ceplang det
lasi lapuson lok akit chia tuma phan rabun chot pulang ke kimipik il tuma karbia khailong il tuming long arada long akimipik ang thekali athek kereng hutat rap rekhe tim karbeng long tum kitia hutabun chot kereng hutang rabri pulang te lake kitia kerengnya phan ke kacong dat ka holo puno school charli punon lapang ke akenang sot pusi abang putin ta apok ajo ini dokok pusi abang putin pusame kacong dat ka along pusame damang kok lapen kereng nang ye phan ekai dingpi ke mesen nang ye phan komane kai kacharli long pusame kitinang abang phu abang pitum do piglo asehala puson kitinang abang phu abang phetum han an pusame karbiang long ton mas consilat tum pen ke piniar ni pusame lam theda ninje ha heda abang ke manghu meme alang ni tuma phan tang te komatsi ke kok khiblo laso lam kaninge ha heda ke tim karbiang long tum phan komane BJP leader tum Himonto Biswa Sarma tong kok khima mote Amit Shah tong kok khima mote Narendra Modi tong alang tong phan angho bang khima puta argi pon nemelo lase alang tum la prabjen pen la Deboram Ronghang Karlitang Deboram Ronghang aphan ka patchi abang phu abang phetum phan net ing nang thu wek nang ji la pen alang tum phan akai ding PR Jonsi hem kang sam thap nang pu alang tum angho pen pu same ningje wek ni la pen karbiang long tanos konsil long pu same alang tum ceparai pon wek ni pusi nil tum la APSLC Kopli konsiderasi tempen mangke ke hang tuning ripon lapen dapat hi tumpan nil tempen pin rempon lo Nijang Karbiang Long Phelang Pipen Konsi Imtimung Report Northeast Karbi Live